अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांग न मयामबु ताराम न ओक्सबगा लोइनना इकोपनो न खोइरुमजरी ngasisu mayamgidamagta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Mangkhraba Rajkumar amadi Rajkumari wari asibu ibirakpana Anjelika Mangang hausing mayamgi maphamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi taibang panba asida miyoi mapoktagi hena tonba mapok ama leitre Phazaba thiba anem awang saksu khenaba thiduna amana amabu hanthana yengba khara sotha hoba adunasu mangondagi hengakraba singda karak yeng thiba pokpa kaya asidagi amaga yeknaba sagatnaраklibani penthokpa haiba haiba asina mioiba aikhoigidi mamal naidraba lan oirabasu lan asigi mapu oige khanarudabana ngasigi malem asida kalak yeng thinabagi haurakpa lan kayagi mahai oina mikap mirau khal kaya aikhoina uri tari Ningthau leisembagi manaw nupa manaw ibunga paikhomba adu mama tinadaba mayambung ningthaugi sana tangbal asi matam pumnamakta mihauduna leiribani mataw karamna sana tangbal asi bulau sigi haiba wakhal asida lining oiduna leiri mahak thakta phanghaudraba sana tangbal asi mahaki masa singi haktakta oirabasu sungsoi soiduna lawgani haiba asina magi lining ni khulai tampham sangdani Manaw ibunga paikhomba pakhang pungkak pharaklaba masanupa ahal khaba amadi atonba mahenbadu khulai tamli asum khulai tamlambadagi warakladuna khulai tamba loisilakli makhoigi oza khombana asumna hairi isa sa nahi tamlingai sidi napuning sangna tamgadabani ko ningthaugi sagai da poklabana khoidine misam amaga manaba khak yade mahai masing yamna haiba wakhal loksing yamna leiba oigadabani ko Nakhoina matik saba haibasi ningthaugi pangalni hayeng tungda nakhoigi napanthau ningthau asigi masa angang oiriba Rajkumar ningtambana ningthau oiraklaba matamda nakhoina mahaki thauna pangal oiduna punna leiba ngangminagadoribani Oza adugi wadu tabada mapuk phataba mapabungi phatraba wahai kayagi langda thuraduna aphaba wakhal khanba haitraba masil manaw anidu amaga yengnai mahenbana karimna noklaga Inaw nupa ning tambana sungsoi soidana ning thawaigani haibasibu haidi sum tungda kari thoklakani haibasi tambangamba aikhoi mi oibana te haijaribo jabu masi hairaga mayambum khabaga yengnaraga usittaba mawongna nokfettongnai oza khombana mahenba karino nangna hairibada haujik ning thawairiba sigi masa nupa na kona ning thawairakba haibasi masana tabani aigi mahairoi oiribana khoina adugumba khalaidaba wakhal adu khanba hongnabro taunariba masil manaw ani adugi mityang amadi ingit adu ubada safam lanpham kaya thengnaraklaba mi makhal suna thengnaraklaba singlaba oza khombana makhoi anigi nungi wakhandu khajitang uba ngamladuna hairaklibani matam pumnamakta napal tawba ngaksau thekba masil manawni ningthaugi sagaini haiduna makhoina usitpa kana su leite makhoi bu hektakpi tambiriba oza adudasu karamba thawgulon utkani haiba khangdaba masil manawni Khabana ozada Nahaki tofom thopuna thau aikhoi bu khutlai tambiba aduga yeknabana landarakpada lanthengnanaba leibum thopaleyo nangi na thaugi chakchaba khusumal piri maduna pentholaga tumina leyo na thau na tana na thau saduna sana tangbalgi matangda paktak pirakpa nangi hak leite Masi hairamlaga haunalon sat khangdaba masil manaw anidu oza aduda thawgulon ama phawbu ulamdana asawba mawongda mamai leiduna chatki Oza khombasu angakpa amadi pakhatpa mata utuna jimbaldagi wahai amata kangthokpa ngamda nungaitaba sakphamda mangduna lehawi ningthau leisemba asi oza khombagi angang oiringaidagi tinarakpa chanaba marupni mapa mapu haktaktagi ningthau asigi sagaibu oza khombagi sagaina ngaktuna lakli lami mako asi oza khombagi sagaina oiduna talakli haujiksu ningthau leisembagi lanmi mako asi khombana oiri Ningthau asigi punsida natraga mahaki imung manungda karigumba khudong thiba khara lakadauri haibasi wakhal leiraba oza khombana khangba ngamkhre adugu mataw karamna phatraba sing asigi khuttagi ningthau leisemba amadi mahaki imung bukan sigi haibasida wakhal khanduna lei somdana chahi ahumukta ngairiba Rajkumar ningtamba amadi Rajkumari ningthibi anidu sannaminari Ningthau Maharani anina macha ani bunungsina yenglaga momo nokna wari sanazari Yengo Maharani Aikhoi enigi tangna phungjaba isa ani se asuk nungoiba mikupasi lakani haiba thajakhidrabani
Azumbani ningthau Meetei sa haibadu udana pokpagi mahai yandaba punsi oiraga manglagadra khanjarubani na naidi adubu ngasidi mapu mahaki thaujaldagi isa nupa nupi phaibok pinabiduna pokpagi mahai yalhanbiri Ningthau Maharani ani asi yumbal punsida khong thangjilaba matung matam kuina mamita masa udana leiramkhibani adubu Ningthau Maharani ani ge awaba asi mapumana ubiraduna matam kayagi tungda yam tangna machanupa nupi phaibok asi ujabani maram asna Ningthau Maharani ani na masa ani asi bu mikup amata thadoktuna leiba ngamjade somdana mabuk phatraba manau ibunga paikhomba adu matau karamna sana tangba lausigi haina sum khalakpada Rajkumar ningtamba amadi Rajkumari ningthibi ani asi manghankhiba haina khalaklei makhoi ani bu manghalabadi masa tangba Ningthau asigi macha leiraroi maram aduna mahaki masa nupana soidana Ningthau oirani haina wakhal sagalami matomto momon nokjaraga paikhombana yambung leishemba si matik mathona leibani mabu irailan lakjaba wana thokani adu oirabadi apikba pangal thoktriba angang ani sida taba tabani angang ni haiduna minungsi utpa yade karisu leidaba angang makhoina mapung mari pharaklabadi makhoigi makhada aigi imung aigi isana leigadoribani makhoibu mamitta macha udanaba aina kai hawan hotnakhiba aduga anam kanduna makhoigi macha oina lagliba angang nakhoi ni sunara leirabani maram masina nakhoi ni hatpada aigi pap leiraroi Paikhomba angawbagi matawkum khekna noklaga matomta phattaba wakhal kaya sagatuna mara leijadraba karisu khangjadaba angangani adubu hatkani haibagi warep lawkhre angakpani mi oiba matam kharakhak malem asida hingbada uhaidraba kaya uri tahaidraba kaya tari oza khombasu karigumba chingnaba khara leikhibana Ningthaubu lona senajari mahaki marup Ningthau ase mabuk mara yamna tapjabani migi mangnaba tawdabani prajana yaba Ningthauni mahangna matam pumnamakta phana khandokpana maram oiraga manau nupa amadi manau nupagi masasing asigi phattaba lalong asi nongmata usiludabani matik chaba praman leitabana manau ibungogi imungna Ningthaugi imungda khudong thiba nanghangadawre haibasi khanghaluba sungamdri maram asina oza khombana mahaki aronba mi kya thadoktuna Ningthau amadi Ningthaugi imung manungbu kupna senajari Nongmadi konungda Ningthau Maharani khaktagi oiba ira thaunibagi thauram ama pangthoklami asigumba tanja asini paikhombana matam kuinadagi ngairakliba mahakna sel piduna thamba Maharani gi manai nupi makok amada pangthokadaba thabak pumnamak lona sinakhre nangna thabak asi hek mai pakna pangthoklabadi nangna sijri phawba kaiduna saba loreroidaba lanthum aina pigani se masi loksalo hairaga nupi aduda yamlaba sana lupa kharapi madu ubada nupi adudi mamit mana thagatkre masado kadaida leiri haiba phaw ngaiha kaukthokduna le sana adu harauna loksilaga wabigano manau ibungo nanaina phana ba hotna jaki Maharani na irat thauni thoram asida mai onsilingai nanaina angangani isibu manghanna ba hotna jaraki hore yam kuina soid lebiati kanagumbana ukraga arunba pumba khangkhini chaluna haksu aseng batanja ngaiduna leiro ngasigi numit asai lemna manghanba yabanati chikshilu phagani manau ibungo asi haina hairamlaga haifet thaugalon ulamlaga tholakle makhoi anina ngasaidagi tawriba mawang matau singado oza khombana lona thadoktuna thamba mahaki hai singlaba mahairoi parina ukhre adubu tapna sanaba wari oibana kari hainakibano haiba adumakti tadrabasu paikhombana nupi aduda yamlaba sana lupa pikhiba adudi mayek sengna uhore khudakta paw adubu tamlunaba nupa adu khombagi manakta lagle parido mangak haifet no thaduna khombabu khurumlaga sunna hairi oza mana oibungo paikhombana Maharani gi manai nupi amabu lona unaduna yamlaba sana lupa kaya pikhiba nanai imin bangna ujarakle oza makhata ba thabak kari tawjo haibage nanai de takpiyo nahak nupi adu masak munnadi uraklabra ujarakle oza konungi leikol senaba tada tomchaugi loinabi aduni khomba maithongda ahongba machet amata ulaktrabasu mapukningdan noi phari pari nahaksu waram lagani potha jawro phagani oza masi hairaga khurumlamlaga thoglei khombadu wakhal munna khallaba matungda
Laptakna Tomsawgi loinabi adubu kupsen senaba hokre. Mitna singkraba khombani. Apangbi nupi aduna sanalupa kharagidamak phatraba pai khombagi wa lauduna. Tungda kari thoklakani haiba khantharuba tawdana apang thauna phudoklaga tawriba singdu ubada nokningba su phawrami. Aran bathabak ama tawre haibagi masada pakhatba thukatba amadi huranbagi mityeng yenglaga aseng batancha yengliba adu somda laptakna yengliba khombana sitna na uri. Nupi aduna angang ani adubu senaba saduna Maharani gi atopa manai nupi sing adu pothazaru haina thadokre. Tanja asida mirak narak yenglaga angang ani adubu konungi mapanda puthuraklaga Sagol gari amada hapkatlaga mahakna sagol gari adubu thauduna lakle. Asum lakpana chingya amada yaurakle. Angang ani adusu kanasu uraktabaduda angang oibagi kappa horakle. Mi takhrabadi khanduna sagol gari adu ngahak khamlaga angang adu themge haina kumtharakpada khombadu mamit khana yenglaga leptuna leirambadu thengnare. Khombagi tunglomdana manai anina angang ani adubu pamlaga leplambadu ure. Madu ubada nupidu koksawi bangkaduna pakhatna kaplaga sinsilaktuna khombagi makhong kolaga angamba nanaiba amutang hapiyo wakhal thenbana nanaina phaphat amata khantha sahodre nanaiba amutang hapiyo nanayagi khanbidrabasu aigi uraiba amadi isa singi khanbiduna nanaiba amutang hapiyo angamba asi haiduna hanjan makhong kolaga kaptuna laikre khombasu nupi adubu ahakpa charak pininglabasu mara leijadraba masa sing amadi mapuroibagi khalaga asumna chairi Nahak khakhtagi nasani haina khanbra nahak na ngasi manghangi haiduna lamhang asi du purakliba angang ani si mama mapa adugi phiji gi lan ngaktani haibasi nahak khangdabra phare chalo nahak pu hui amagum sizin nariba nahak ki napu adugi manakta chalo aduga nahak ki thorang adu mai paktre haina tamlor chalo wahai asi tabada nupi du pakhana hagolaklaga hathu sagol gari adu thauduna mamai lerega chatki Pakhatna lambi aduda sagol gari adu asum thaurakpada ikhang khangaudana hu tairaba ten amana kadomdagino khangdana kaplaktuna mangaksam aduda phauduklaga lengduna le sagol gari adu khanglep lepi nupi adu laimaida putruk launa tari mamitu uirum panglaga leiringai mitmangda saktam ama masen marang thoglakliba ubada swai lawi paikhom masa nupa hal khabana yamna usittaba minok ama noklaga yamna karim naraga asumna hairi Hanubi, haujitin nangi na thaulore aduna nahak potharo waram lagani asumna khekna noktuna sagol tongkhatuna hanna phawba yenglamdana chakhi Maharani gi manai nupi makok adusu mahakna ningthau Maharani ani gi maphamda langjakhiba maral adu haujikta wakhal tarakle adumakpu lale haijanabagi tanjadi mapumana pina bikhidri adubu Rajkumar amadi Rajkumari ani gi thawaidi angamba khombana kanbi hore khanbada mamitagi mapi tapna taraklaga chatkhriba khababu yenglaga momon noglei asumna mapham adumaktada tomsawgi loinabidu thawai thaki somda konungdani ningthau Maharani ani adu lai khurumbagi thoram adu loirakpada Rajkumar amadi Rajkumari ani makmangkhre haibasina konungsinba thungna langnarami Ningthau Maharani ani do kokta khut hablami namit taraklaba phawba masa ani gi saktam uraktrabada ningthau Maharani do jingnaba asum helakladuna masabu kauraga tingtha kaplakle somda su tom saudo namit tasilakpada konungi thabak loiraga magi nupiga hehek mayumda halminabadu ngasidi magi nupidu kadaida laikhibano haiba thiba phangdre Konungda thogliba thogdog asida mahaki nupi adusu Maharani bu themjinaba hotnabada koisen chenduna hotnaramagani haina wakhali yangna khandoklaga matomta nungaita mayumda halei khombasu konungda thogliba pawgumba loina taribani adubu mahakna mahaki marup ningthauda Rajkumar amadi Rajkumari animak mahakna siksina thamli haibasidi haidoklamde wafam asi lotuna thamlage haina khankre maramdi Rajkumar ningtamba amadi Rajkumari ningthibi anina konung aduda asum leirabadi nongma natraga nongma paikhombagi phattaba langda thukhiduna ningthau Maharani anidu tasengna masa leitraba mama maba haibadu aihauragani maram asna ningtamba amadi ningthibina mapung mari pharaklaba matam masana masabu ngakthokjaba ngamlaba matam aduda ningthau Maharani anigi maphamda makhoigi masa ani asibu sinarage haina jab yungna khankre khombadu machinda asumna tapna soli maru nang aibu waroganuko nangi amadi ichal Maharani khalaga aina khongthang asibu laurabani chahi kaya ama
nakhoi ani bu wahan gadore haibagi damak nata oi bu waroba tawganu ko masigi matong khombana angang ani adubu puraklaga mahaki lamdam tamna laikhraba angang oiringai dagi khulai taminarakba marup thoibagi manakta chatuna thoibaga unarami khombana itaw thoiba laibag asigi tungi damak khanbiraga nahak aigi mating amukta pangbiu marup kari wanu marup sinarakadaba ithawdang adu sinabiraklaga loirabu wadu kana amattagi mafamda haija nonjabada pakjaroidaba marupna karisu leitaba aigi famda haijabagum uhalibade marupna ibu chingnabibra yathang aduda pinabiraklo marup nahakina pau tabada ai pele marup yengo aina purakliba apikpa angangani ase makhoi animak aikoigi ningthaugi masa ngaktane phatraba singi khujil thorangda karisu khangjadriba pikliba angangani ase awa famda tagadawudagi aina matam chana kanjahogani yeknaba singi phatraba mikyengdagi ngakthoknabagidamak angangani asina mapung mari phaduna masana masabu kanjaba ngamba matam madu yawdriba phawa itawna nasa sakna senabiro itawna khangjaba heijaba na heina sing ningthina takpi tambiro makhoi anina mapung mari pharaklaba matamda angangani asibu mung lawbu laksage phari maru nahaki yathangbu kanana kakpa ngambage Rajkumar amadi Rajkumari ani asibu kanasu khangan uhandana aina lotuna thamlage madugidamak waruna marup yamna nungaijare marup itawgi laman yamna tonsile adubu wafam amane ita wafam asi nakongani shonbe yadiko phagani marup asumna marup ani do tawgadaba thabaksing watanaraba matung kainarakle mathangi namitani tomsaugi loina bidu lamhang amada asiba haksang oina taaduna leiramle haibagi pauna konungduwa walaunare magi nupina mafam marang khangdana siduna taramle haibagi paudu tabada tomsaudu angakpa amasung awaba punsinnakhiduna tawfam khangdana leirami konongda thokliba angangani mangbagi thodoktuga magi nupigi misi asiga mari leinarabra haina su singnarakle adubu wakat phamsi leite masa kainabagi maisar langliba ningthau maharani gi mafamda magi nupigi misi gi matangda asum aran puthokpiu haina wakat pasungamlamde masigi su mathakta mahakti karisu leitraba misam amani matomda kapsaba natana karisu pambai leiramde somdana paikhombadu masanupa ani duga punna harauba phongdok minari ningthau maharani gi mitmangda wasinaba saduna saklon ama lauraba matung makhoi gi thorang mai pakle haiduna harauri paikhombana hausikti egi ningba thungle haina lawbi yari hausikti macha ani du sikhrabani na kanana su ningthau khubam phanglaroi ayegi sada natana mahenbana kaya kuina bu hingi haibagi makhoi ni so macha ani gi wakhalda laiman oirga sigidobu kuitra madugi tumda ningthau oigadoriba si yambung khaba natana kanabu leiribage manaw nupagi wahai sing adu tabada khabadu wadi ngangda nokphetawi namit kayani haujenkhri manai masen kaya thadoktuna masa anigi khongulli badu likhun kari amata phangdre hingli natraga tasengna sikhre haibagi paw amata su phangkhidre masa anigi wakhalda maharani adu anaba oire chawthau haiba yakhidre mahakpu senabada mapureba ningthausu laibak wayel ningthina chathaba ngamlaktre maming tangi ningthau oiriba haibadu mangaire masigi khudong saba asi lauraga paikhombagi mapa masa ahumdu phattaba thabak kaya tawba haurakle aranba mawongda prajadagi loipot khomgatba lairaba singbu otpi naibiba nupi angang kayagi punsi manghanbiba masida natana inkhalaklibi nupi masa kaya bu atopa leibaki senjau paiba singda yonthokpa kaya asi satharakle mapure balairabi nupi yaun nupi kaya kaya taloi oningba matamda hekto ithoi makhoi bu kibana nupi angang amatta yumdagi thongal phawba wangma lana khidre makhoi gi mion minei kaya da laibak adu aduki matik hingbada waba haibadu oire laikai gi ahal oirabi singna masun nupi singda paikhomba mapa masagi phattaba lamsatki maramda asumna wari linei madi hanubi phade haye laisabi ngakta phai haye is kibu kireda masi pumna maksi urabada leibak miyam gi tungi yai fanabagi damak khomba amadi thoiba marup ani dusu amata oina punsinduna magi thodang khaidokna duna tungi lanmi semgat na ba honakri khomba su ningthau ko ngakna mahaki thona faraba mahairoi kaya lon semgat na ba sem sakri thoiba su kana su khangandana
chingthak amada leiduna mahaki mahairoi kaya takpi tambiduna amadi Rajkumar Rajkumari anibu masa sangna yoktuna mahai masing tambiduna leikre asumna matao anidu makhoigi namit surakpa ngaiduna leikre chahi 15 gi matungdani sanglaba matam asi ningthau maharani anina masa anigi khongol machet amata liba ngamdana awa pulum puduna leirakli leibak adugi miyam pumbasu paikhomba mapa masana otnaibada wabana kham thengduna siba ngamda hingnari pambai leitraba miyam aduna taibang semba mapu mahakbu khurumjaduna awaba asidagi kanbinaba haijaba natana karisu tawba ngamdana leirakli konunggi mifamdani angam athausu na tilli paikhomba ningthau maharani anigi awabada saruk yaba sasinari yambung ningthau nanauna haijaribu wafam asi tabiyo kaya kuire khoini sa anigi khungoli raklibasi adu ngasi fawba karigumba likon amatta phangba ngamtri masina takpadi sa anidu taibang polasi da hingduna leirumgani haiba nanau thajatre isa anigi thawai singdu asuk kuiba matamsi mathau mangam amatta tawbidrabanina wana lelamgani maramasina isa anigi thawaina ingna sikna leijanaba mathau mangam pangthok pirasi haibabu madu tabada khombadu nokphet tawi aduga wakhalde khali jaminang haiba suksoi soidana mathau mangam pangthoklagani adusu Rajkumar ning tambada nangna kalak jariba ningthau phambal adu sinabaki ningthauna jaminang na haiba adu natai mama harani nanga si fawba machani si khre haiba si yaningdri aigi sani mak halakhini haiba sitani mahangna sonduna leiriba ai haksu kari haigadabano khangdre khombana chahi amataga yengki se ningthau maduda su phangdrabadi mana oibungon haibiribo wafamasi pangthuklasi pai khombadu khombada chingnana yengduna lei khombagi mafamda chingnaba kharadi leiri adubu karino haifam khangdaba chingnabani khombana mahaki mayokta si tawrame haiduna thengnakiba karisu leite mahaktana mara leirubana pangsingda chingnajaribani aduga amuksu khali angang anigi thawai laukiba tomsaugi loina bisu mayum yaudringai thawai laukre makhoi mapa masa ahumdu khaknatana makhoina tawkiba thabak adugi wari wakhong khangba kana su leitre maram asina karisu kiningai oidi haina amuksu khali somdana khombagi masa mairabadu khombagi matau thoibaga makhoina he he unaba aronba mafamduda ngasi su unarami thoibana taw mairaba isa ning tamba amadi ning thibi anima haujikti chahi 19 mapung phare makhoi ani boi hagna aigi haijaba mahi masing sari sara langi lalong pumba suna tambire haujikti makhoi ani mak masana masabu yeknabadagi ngakthokjaba ngamjaragani haina aina thajare makhoi ani saphongbagi matam yaure haina aina khali aduna haujikti nahaki nathogdang pangthoklo Rajkumar ning tambaga marup sanaro phani pabu aigi pabunga su tanaduna lalong pumba yatpa loijare hayengi numita nasa pabungi nakta laksaduna Rajkumar ga sakhang maikhang nazaragi paibu masi hainaraga ani adu kainaragle thoibagi leifam oiriba ching adudani ningthibi amadi mahaki matarui linthoidu uhai thiba sumlai ningtambasu mabung amani sadana masal singbu senaribani kaina tungda laptaknaga inara iponi tasengbadi ningtambana linthoibu khara khara ngaujabani linthoibu atopa nupana mityang karal chalaktanaba senazaribani nupi anidu wari sana sanaduna sumlai ningthibina yengoni ita aikhoi yambungse ada laptakna inaraisi ase aibu machal nupini kaina senabibagi lapana te khangbra nangbulumba la iniase ningthibido Rajkumari oijarabasu asamba punsida hinglakpana wakhal sumisam amagumna khalami chapmane ningtambasu adumakni linthoidu tunga thoktuna haifet yenglei ningtambana laptakna moli moli inaraklaga leirambadu ure nupiduna itha thajadana khangeng yeng thorakpaduda khangpri he khanglaga chapleplaga ikaina lukham hotlaga leikhi mataudu ubata linthoidu nokningmanduna momon noklui maduda ningthibina is nangzu asinupasi yam pamaga leiramiro haija noktanaga tawrido asidaga lege khalunuko makok sakpani nangi di nupa naiba maini sembini nati he nangzu yari sasilao asoma kha thangbaromda amuk yengurase asomai kaidadi amuk phausatri wahai kharasi breng breng hairamaga linthoidu ikai khangdagi gam gam mang thagatuna chatki
Makoina Satunata Lairaba Maikay Adubu, Amupau Satri Hairakpaduda, Ningtibidu Ingangakna, Mahak Leptuna Lairaga, Wakala Muklaktuna, Gurungurung Sintaki. Ning Tambasu Tabli Ikaini Inaragli. Makoya Humdu Asumasum Lakpada, Chauraba Kunang Pambi Amagi Makada, Jung Piral Jana Pazaraba Nupa Ama, Matungon Toktuna Pamlam Duna, Lairibadu Ururi. Makoya Humdu Ingangakna, Makutka, Kandok Naragatsap Lipi. Yeknaba Laklabra Kanduna, Dominalayu Hainabagi Maonda, Ingitong Nari. Ning Tambado, Lintoyi Mamangda, Yam Naibanupa Topa Saraga, Huran Badona Makongwang na Wangna, Tabliga Tanglaga, Matung Toktuna Pamliba, Napa Adui Manakta Junkie. Aduga Mahagi Kwang the Yblak Batang Adu Pat Satoklaga, Napa Adugi Naksam the Tamgetawi, Adubu Kanghode, Napa Aduna Kulay to Nalay Tokiduna, Jong Tokraga, Lanting Naramdagi Piriapta, Sexin the Pibam Chum Naleptuna Laki. Maduda Makoy Ahumna Tengnariba Nupa Adu, Achamba Amadi Oidre Hibasi Kangle. Nahakanano, Hayo, Nasak Naming Lolabadi, Afaboy, Sing Nakumo, Nahakanano Nahak, Rajkumar Ning Tambanatra. Ay, Lansing Puril Kombagi Macha, Mairabani. Masi Hairaga Tangpam Hanjin Kraga, Rajkumar da Mangak Noli. Sakangda Banupa Adu, Mairabani Haiba Kanglakpada, Makoy Ahumdu, Ngakbaga Harabaga Punsinkri. Mairabagi Tauna Lingzelgi Maramda, Makoyni Wari Kaya Takri, Mabadagi Tadaba Tauna Fabalanmini. Ningthau Konda Boxerabasu, Nungaiba Masak Kangzarakraba Rajkumar amadi Rajkumari Anidu, Mairababu Ubada, Harabuging Amkay Lakitri. Ning Tambana, Karihaba, Naha, Mairabani Haba. Ning Tibi Nalintoy the Zirol Taraga Haidi. Aima, Ita, Mairaba Haidi, Aikogi Ozana He Wari Liba. Ozakom bagi masana pa amalay habadu na dra. Mahani ita, asiyoy ramali, may raba do. Ato di ita, ay ko'y awahaba koklani ko. Koklani ita, ay ko'y gimatam yorak lamali. Athouba matamda apokpi saktam uzaba panglani kanbada Rajkumari do, mamitagi mapi ira chilagli, ning tambana. Nangbu, may raba ni haba. Nahak kamarup oigi haiduna kalakpa ku'y rabani. Nahaki mating na, ay nayek na basingbu, may tiba piga daw ribani. Nangbu Tingnaba, Yamna Nungaire, Matam Quire, Aina Nangungaripa, La Osulasi, Equigile for Maduda. Masi Hidaga later with an api and into the Mairabada, Jada Kuying Duna Lerami. Madu over the Ning Tambado, Lintway the Kambal Jaratuna, Lintway Mitmang the Pat Lipsilaga, Mairababu Udanaba Kumzili. Matau Aduda, Ning Tibido, Pakti Hibagi Matagum, Mamitan Hong Takta Yankalaga, Matsin the Sugali. Matawa Sumda, Makoy Marido, Uhay Kara Amu Hikminaraga Halak Minare, Lambidani, Ning Tambado Wati Hori. Sidagidi, Karaleraga in Hek Ning Tawabaga, Sak Pazabunupan and Tawarina, Lisabi Bayam the Langase, Makan Makani Talatus, Ning Tibina, Ning Tambana. Hey ha, on Tona di Wadarida, Sak Pazabapakang Agipun Size. Aibu, Ning Tawaragan, no Pika alone sige. Ning Tibina. Ahayo, Amakak Kuidanta Zabadu Pauba Yabi Drabaduda, Nupilon Bagai. Moining Togumba, Adwai Libaki and Amatogum boy was say. Nupilon Radi, Nupa took the boy in a canine. Mairabado on Silaga Zirol Tawi. Oh, a phone wouldn't be Taramuk Lolaga. Lone Siam Loli. A phone wouldn't be, a day alone wouldn't be kind of Makaliam Kaidui. Oh, Kaidui. Nintuidu Kitang sounding. Ning Tambana Koitan Tanaba Hinman Badagi Mahaksu, Ning Tambu Nuksiba Karakara Horak Labani. Napi Sarong Lon Bagi Waga Hirak Baduda, Oina boy sounding boy pet Hidolaga, Ning Tibigi Makututa, Pyraga Gum Hek the Zetki. Ning Tambasulak Nabi Henzele. Hey ha, Mathoi Purpok Saga, Kangho the Wumi Cradi Yowner Anita Rizi. Mairabasunok Yori. Gonong Dana, Ning Tau Maharani do. Masala Trabanina, Yubaraski Famado, Masanupa the Pirakadra Kalamba by Kombado, a Sukuiraba Asif Hauba, Masa Hingli Kanduna, Karimata Tarokta Baduda, Hena as Hauba Oiragli. Masagi Maina, Mama Mapa Anidu, Queen Hinglari Kalamba Adusu, Shahitara Manga Helaba Pauba, Hingduna Labasida, Wakalama Lita Bangam Lectre. Ningthau Maharani Anisi Hatok Trabati, Mahagna Matam Queen Adagi Honorak Liba Mayamasi, Aremba Tarani Haiduna Kalagli. Masa Anidu Kausilaga Lona Wari Sarami. Tarisasa. Laibagasi Hosik Su, a queen of Kusito do not ban but the Bali Haibu. Laibagasi a quay oiri Habadi Yatri. Muramushina.
Meetei Manau ani si tanja saba yengduna loisinkrasi. Mahenbana Matau karamna loisingadoriba pabung. Leibak amagi ningthau maharanibu hatpa haibasi tarai ba amadi oiroi. Madugi sumathakta khombana makhoibu matam chuppada koisen senaduna ngakli. Madugi damaktani aina na khoini boigi nakta kauribase. Kari karam tausige habadu khanasi haiduna. Khabana Madugibu asukluna khangadra mahen. Magi khombo haiba mapuni huidudi pamboy ama tawduna athapa mafam amada thadokhrga mahakna leitringi tanjada ko hatuga loire. Jamai mahakna maruni atai sidi karisu leiba nate ai khoina ngamba ngaktani khombo bu athapa mafamda thadokpadudi aigi khutta lei. Asumna phatraba mapa masa tanaduna ningthau maharani bu hatnabagi poram yatpa loikre. Yamna thapa mafam amada khombo bu thaba ama sinaduna thadohankre. Matang asida paikhongbana lebak aduda leiba nongmagi sara ani chaba phawba ngamdaba yamna lairaba amaiba amaga unarami. Tarabra amaiba nangi su yaifanaba aigi su yaifanaba ai wa ama haiki takpiyu manawai bungo. Paikhonba sana lupa khara puthoraklaga Masi urabra masi nangi ngaktani. Ha tawbatabu nahak aina haiba wa ama yaba tabani. Kari wan takpiyu manawai bungo. Masidagi paikhongbana amaiba aduda mahakna tawgadaba thabaksingdu mayek sengna hairami aduga Haujik piriba sana lupaduna loiba nate. Nangna thabak adubu hek mai paklabadi madudagi henba kaya aina pigadoribani. Madudasu nate nahakpu konungi amaiba makok haptuna nangbu leibak miyamda sakhangna hangadoribani. Masi tabadagi amaiba adusu asukwana chara namada saduna masa singbu ningthini yokpa ngamdana hingadabagi sarukpudi afababu oirabasu phatababu oirabasu manaw ibungona hairiba wafam asi pangthoklagi haina lepkhri. Phagani manaw ibungo nanai thabak adu pangthokjagi. Aduga wafam asi nakongani shuanba yade. Karigumba hek kanagumba amana khangkhra nang amadi nangi imung manung tumna manghale khang. Phagani manaw ibungo phagani. Namitugi nongan badani Angan ba yukta amaibudo konungda ningthaubu unaba laklami. Thongsangbana ningthaugi yathang lauraba matungda amaiba adubu thajalaklami. Amaibudo ningthaubu khurumlaga khurumjari iningthau amadi ima maharanigi awabasi kokhanjagi haiduna nanai hak iningthaubu khurumba lakjabani. Kamdaubanu hayu amaiba matau karam nai khoigi awabasi kokadoriba. Iningthau nanai haijagi handaki lagliba thashi numit asigi athengba hing misik mirau khol tadraba matamda nanai kana suloina bidana iningthau amadi ima maharani khakta mangda uriba ching asida chatpiyu adugi ching adugi maton yona kakhatpiyu mafam aduda hauriba khwaidagi chawba ujaw adugi makhongda iningthau amadi maharani anina ningjariba du nibiyu madu oirabadi sungsoi soidana iningthau amadi maharani anigi aningbadu thungjagani. Masi aingonda kaidongliba lai asina aingonda khangalakpani iningthau amadi imam haranigi awabasi nanaini yengba ngamdaduna hekta senjaraklibani iningthau. Achumbra amaiba nangna hairibado achumbani iningthau nanaina haijaribasi amuktang pangthoktuna yengbiyu. Phare nahakna hairibado amuktang pangthoktuna yenglakhe mapu mana kari tambibagi haibado. Masa kaina bagi maina chakliba ningthaudu aphafata asum aran yengludana amaibana hairiba wadu thajarami. Amaibado harauna chatki mahak marek mahau thokpa punsi amada hingba phanglani khana yamna nungaina hanki. Somdana mairabagi nakta lanmigi phizol setpa mamai mamit khumba nupa ama sinsilaklaga lona paw khara tamlami. Pawdu targa mairabado nokphetawi masadu hena tekhalei. Hore nahaksu potha zaruro aduga heng thasini haiba numit aduda nakhoi pumba aigi nakta lakadabani. Phagani angamba namidangi matamni thoibagi leifam adudani thoibagi mahairoi singdu magi thokpa tawduna leinari. Mairaba ningtamba ningthibi amadi linthoido chak thongba kanna hotnari. Umangdagi pharakpa sa ama mayam changduna semlaga thongli ningtamba na khabaidu kanna otlaga aikhoi gumba nupajani hausi matamgi nupina kenarisi sak amuk phajasale chung phiralong jasale jang jang thongbom haijale sidaidi ningthogum osiladi imai angang nubi mayamjina taning tamba haidana
Koitan tanagadabasi mittabu ureda. Linthoi du tabada ware haibagum manakong holi. Ning tambana makhatari. Mairaba, ay ningthau go ijaningdred. Chingnungsida lolaga dum leijawragi. Nang ai khoigi jalnupi sitabije lawraga ningthau ijaragiro. Madu tabada ngasaidagi sing injanba kanna laknariba ningthebidu mana tawribadu sapleplaga mamit pairak mabungda yenglei. Ning tambasu kaisu khangjadabadawna. Aina kari tawre haibagi mawongda mara leijadabagum ngakpa sajinaraga yenglei. Mairaba amasung Linthoi anidugi matawduda khangnok nokthoki. Mairaba naga nolakpaduda ningthebidu mairabada amuk phat khangyeng yengi. Mairabada noklambadagi sapleplaga kaisu khangzinadaba saraga leithoki. Ning tambadu masal napibu laknaba asam henjilei mairabada thok onsilaga. Isen Mairaba, aigi jalje maraba yam thijarabane. Asuk kuina hingjarakpase nupa amattana lakna biraktrabane. Maming tabu ningthibi kawjabai waniko masaksi yong kuthije. Asidabu kanagi nupa dilarna hui labam tana fao maningda tanaraga khongbiraktrabane. Ningthebidu magi masing arangbidu haurakduna manakta leiramba sing chaktaba amata paikhalaga mabungi manangana khangtha thai. Ik hairaga thektoklaga lei. Masindusu sunglep lepte. Adunadi kaide nupa phangduino nupa phangdubi. Mairabaga Linthoiga du lona noi. Ning tambana masal nupi lauzaro haibadu mairabadu mabukningda haraubadi pokliponi. Lona ningthibibu yengjaraga ningthibigi matau khudingda lona amadi phongna nokjaribani. Haujiksu ningthibigi angang masa manba mataududa nungsina yenglaga noksei. Matau asumna mathang namit kayani haujinkre. Thasi namit haibadu yaurakle. Ngasi asini pumnamakna wana ngainariba. Maharani na ningthauda. Iningthau. Amaiba aduna hairamlibu wafam adubu asumbo oigadawribra. Madunabu chumlabadi aigi awaba se koklagani. Nongdambana ikhuinigi laibukta kari tamlibagi haibadu yenglasi Maharani. Wakhal hena khanjilano. Adubu iningthau. Amaibagi wafam aduna aranba oiramduna. Aikhoyenibu hananaba lautunaduna sinba oiramlabadi. Karigi wabagi Maharani. Aikhoyenibu hananaba sinbabu oirabasu phare. Asuk wan hingadabagi sharu. Amaiba aduna hairamlibu wafam adu asumbabu oirabasu aranbabu oirabasu. Aikhoyenigidi phata phare haina khanduklasi. Masinatana aikhoyi kari pambai leiribagi. Mapu mahaki kumhai yengba haibadani. Chamme ningthau. Mapu mahaki kumhai yenglasi. Asumna hainaduna ningthau Maharani anidu ahing thingzilakpa ngaiduna laikre. Somdasu paikhomba mapamasa ahumdu ningthau Maharani na lakadaba lambida ngaiduna laikre. Hainakhiba matam misik mirau kholta draba ahingi matam adu yaurakle. Ningthau Maharani anidu sukna mamlaba kanasu udraba ahing aduda jingdol tamna lakle. Pothaba tawduna sumasum lakbada lambida ikhang khangaudana mamai mamit khumba nupa ahumna makhoigi lambi thajinkre. Amumba marak aduda kanano haiba amata khangdre. Maharani du kibana masa thak niklami. Laima nahak chenkro aigidamak nang warurano. Makhoi singa sinaiga lan thengnaringai nahak konung yaunaba chenkro chelo laima. Kari wanoi ningthau nahak leibana asukaiba matamse ahina hingjaraklibani. Thawai tharabasu punna thaminasi. Mahenbadu khangna noklaga. Asumbadi ima Maharani. Thawai tharabasu punna thaminagadabani. Nakhoyanimak shigadabani. Nakhoyanimak shidabu yadi. Nakhoyanigi marakta amana hingduna leirabadi aikhoina matam kuindagi honarliba mayamasi loina mangadawribani. Khonjel du tabada masak udrabasu mahenbani haiba khangle. Ningthau Maharani du ngakpana khamthenglami. Kari mahenba nang magna. Khabana Ima Maharani nasa singbu warobino. Adu wani hingadabagi sharu nasa anidugi nakta lingbiro. Nasa singa punna nungaina sanaminauro. Oh, khaba nakso. Paikhombana. Yambunggi nungsiraba isa anidu nanaw isu yamna nungsijay. Adubu Yambung aigi isa anisinadi nungsiba henkre. Aigi pabung ningthaugi Maharani oiriba imana popa macha ahalaina ningthawaibam thokpadubu. Ima tona poksaba Yambungna pabungi macha ahalni haiduna ningthau khubam lauki.
Imagi mafamda pigada pabungi minungsi adusu nangi nama aduna munkibani. Nangi nama na sona aigi ima ichagi pangpam thopa pumnamak munkibani. Aigi ima na pabungi minungsi pangdrabada lona kaya kapkiba ai ngasisu kaudri. Aina pamgadaba sana tangbal busu yambung na laukiba. Karigino yambung na pangpam thoktaba sana tangbal asibu aduk yamna pamnuriba. Madugi mahaini ngasi noina pangdoriba. Aduna yambung amadi taima ngasidi nachani gi tung inkro. Nakhoi anina nachani bu halakini haibagi wakhanda leiribado thadoro. Kuire makhoi ani di nanau aina thawai lawjakiba. Asi haiduna khakna noklami. Nangbu aina imati nadrabasu aigi hek pokminnaba inaugumna nungshiriba sidi kayada lalamlaba. Pabung na ima anida khenana loina kiba ai tsengna khangde. Adu aigi imana ima hal maharanigi hak namduna lokhiba su leite. Pabung na san mirai naibada imagi amadi aigi karira leibage. Matam manghanduna kanade. Ima tongi charol churol tumna manghanduna ngasigi malemda ima tongi sakta muthatpa asi aigi lengraba wasakne. Masi khaktara aigi thawaina ingna chikna leiba phangane. Aigi ima maharanigi thawaina su penjagane. Masi hairaga ningthau maharani anibu hatlagi matagum thang paiduna chensilei. Tanja asida kadomdagino khangdana mafam adu ingan nganthori. Mairabana sungsilaktuna paikhomba gi thang adu ngakthoki. Mairabagi kangbuduna makhoi mapa masa ahum adubu koisinduna thamkhre. Paikhomba mapa masa adu ingangai pakhatpa supui. Linthoina ningthau maharani anibu ngak senduna mafam adudagi khitang lapthokna soktanaba thammi. Khudakta mengal masel ama phangliba adugi mateng lauraga hekta lan tawnari. Mairaba amadi ningtamba anidu paikhomba mapa masaga lan soknari. Thoiba amadi athapa mafamda chatki haina khanaba khombasu mafam aduda yaurakle. Mairabana yam haisingna leiduna thang adu hairaga lan thengnari. Mayamdu lan pangbagi mahut mairaba oina yengduna leini. Ningthibidi langa changde. Mairabagi haisingba aduda mamit kuptaba makhai maya karaga yengduna lei. Mairabana khulei thuna chongthoraklaga khabagi mangaksamda thangna phat lenki. Aduga mahenbagi pukta thang aduna chabuk launa thinjinki. Mikupta oikhiba matau aduda paikhomba swai lawi. Mairababu hatlagi haiduna thang paiduna chensilakpada ningtambana phat ngakthoklaga paikhomba makhut adu leitheklaga paikhomba leibakta namsinduna thammi. Paikhomba lengba ngamdana phaduna thamkhre. Asumna mairabana khaba amadi mahenbabu hatlaga ningtambana paikhomba hingna phare. Madudagi lanmi khara tawraga paikhomba makhut punsilaga lanpha oina thammi. Nongsu khara ngathorakle khombana ningthau maharani anida masa anibu masaktai. Yengo itaw ningthau isal maharani mahangda lepliba sakmanaba masal mabung anise kana manbagi itaw. Rajkumar amadi Rajkumari anidu mamita pi ira chenduna wadi ngangdana nokphet tawraga mama mapa anibu nungsina yengzei. Ningthaudu yamna langtaknana makhut ani changna khombagi makhut nama ama paisilaga hairi. Hayu marup khomba aina chingnariba si asumbra achumbani hayu itaw. Maharani sulang tak nana masil manaw ani duda yenglaga pirang sinthari. Mani itaw makhoi ani ase nangi matam kayagi mamangdagi mangkhraba nacha ani aduni phatraba paikhomba mapa masana pumnamaka sibo henbani. Masi hairaga mamangda thokhiba wari pumba ningthau maharani gi mafamda liduna khangali. Wari sing adu tabada paikhomba di ngakpana pik thankhre. Ningthau maharani su masa ani bu konsilaga pena kapjai. Masigi tungda paikhomba bu leibak miyam khangna chairak pirasi haiduna makhoi pumba konungda halakle. Leibak miyam mangda ningthauna paikhomba na tawkhiba phattaba singdu lauthoklami. Aduga thokhiba thodok pumbagi wari liduna macha ani bu leibak miyam da saktaklami. Leibak miyam do madu tabada yamna haraunare. Masigi matungda paikhomba bu kaisum sangda punsi supagi phadok piduna thamkhre. Paikhomba mapa masagi miot minaida waraba leibak miyam adu haraubana ngamkhai leiramde. Mathangi numita Rajkumar ningtambabu leibak miyam khangna ningthau phambal sinare. Matam kayagi matungda konung amasung leibak pumba harau tayambana pik thankre. Khombana itaw ningthau hojikti aikhoigi pangthokadaba ithausing loireni ha. Isa singi aikhoina pangthokadaba ithau watli de itaw nangbu amukta khaluda. Kari watli bagine marup. Hera
ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯊꯨꯕꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯃꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯅꯔꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕꯤꯔꯣꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯤꯇ ꯁꯥꯎꯒꯦ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯗꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯊꯛ ꯈꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯤꯖꯥ ꯁꯤꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯉꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ